ありがとうございました。それではイントロダクション NCD とは日本への意味合いと世界での役割に入っていきたいと思います。 NCD とは一体何でしょうか。日本語に直訳しますと非感染性疾患ですが、感染性以外の疾患を全て含むのでしょうか、それとも問題疾病なのでしょうか。この古くて新しい NCD という概念の定義と日本が今この問題にどう取り組むべきなのかを次のセッションで掘り下げていただきたいと思います。ご相談いただきますのは千葉県保健医療担当部長井上はじめ様、 NCD アライアンス戦略コンサルタント、ロンドンからお越しいただきましたジュディス・ワット様、それからモデレーターを務めますのは当日本医療政策機構のディレクター練竹良知でございます。皆様こんにちは。お忙しいところ本日は午後渡辺咲子氏から英国大使館協力によるシンポジウムにお越しくださいまして誠にありがとうございます。NCD と一言に言ってもなかなかイメージがつかなかったり、まだ聞き慣れない言葉なのではないかということで、多くの方には社会に説法になってしまうかもしれないんですけれども、このイントロダクションパネルセッションでですね、まず NCD というのは具体的に何なのか、そして先ほど高見先生のお話にあった国連での総会等ございましたけれども、こういった最近の動きが世界でどういうふうに動いているのか、このあたりを少し掘り下げて45分ほどお時間を頂戴できればと思います。ご紹介ありましたけれども、今日は海外から、そして日本を代表するNCD アジェンダに関しては指揮者と私は感じております。井上さんにもお越しいただいております。井上はじめさんは WHO にも勤務されていて、このグローバルヘルスアジェンダに大変お詳しい方ですし、ジュディス・ワットさん、NCD アライアンスという世界を横断的な NGO ネットワークがありますけれども、そちらの戦略コンサルタントを務めていらっしゃいます。まさに国連のハイレベル会合を開くに至ったですね、プロセスにおいて一つ一つのアクションプランを作ってこられた方を本日は英国からお招きをすることができました。NCD、その一つ手前のグローバルヘルスアジェンダで MDG というのがありました。ミレニアムデベロップメントゴールです。これに関しては私が思い出すのは細川元首相、ごめんなさい、失礼しました、小泉元首相がですね、 MDG とは最も大事なゴールですと力強くおっしゃっていて、皆さん覚えていらっしゃるかもしれませんけれども、これはちょっと通訳がどういう意味かちょっと私は分からないんですがNCD に関してはですね、これ一体何を意味するのか、まだまだ知られてないところがあると思います。そこでまず冒頭、お二方にご自身にとっての NCD とは何かというちょっとパネルで準備してもらいました。まず井上さんから NCD とは何か簡単におっしゃっていただけますでしょうか。私の会議が始まる3分前にその場で書いていらっしゃるんですが、The Global Health Agenda of the 21st Century、今世紀の、国際社会の最大の問題というのが一言で言った私の理解です。ありがとうございます。藤井さんいかがでしょうか。I had the advantage of seeing what my colleague had written. So I put neglected chronic diseases. なるほど。NCD というのを Neglected Chronic Diseases という定義にしてくださいました。つまり忘れ去られた慢性疾患と言いましょうか、そういう定義にしてくださいました。ジュディさん、今、Neglected Chronic Disease というのをおっしゃいましたけれども、ジュディさん、まさに9月の国連総会ハイレベルミーティングまで、逐一アクションプランを作られて、実際に出席もされました。まず最初に NCD とは具体的に何を指すのか、そして最近のこの NCD をめぐる世界の動きについて簡単にご紹介いただけませんでしょうか。まずは NCD、いわゆる言われている、世の中で言われている定義もご紹介くださいますでしょうか。Thank you, and I shall try to explain my use of the word neglected chronic disease. Perhaps we could go to the next slide. Thank you. For the purposes of the UN meeting, and certainly in the creation of the NCD Alliance, we took these because I can hear it in my ears. We took these, the four main diseases of cardiovascular disease,
diabetes, cancer, and chronic respiratory disease, with the four main risk factors: tobacco use, unhealthy diets, physical inactivity, and harmful use of alcohol. So we phrase those as the 4x4. And so in coming to this world meeting, we were focusing on those four diseases driven by the four main risk factors. However, certainly the definition of NCDs is open to interpretation. For a start off, it's very strange to define something by a not, by a non. So what is it? You're a non-communicable. In fact, that's not even accurate, because some cancers are communicable through virus, human papillomavirus, cervical cancer, so you can get anti-cancer vaccines. HIV/AIDS has now become a chronic disease. And so the interchange of chronic disease, NCD, infectious, communicable, non-communicable, it is open to interpretation. And certainly in the summit, those nations and advocates for mental health being accepted as an NCD were rightly vocal, and I think there is a general understanding within nations that they will define NCDs as befits their own circumstances, but that mental health is an enormous comorbidity problem in relation to NCDs. And the declaration also recognised oral health, renal health, as well as mental health in relation to these. But perhaps I could just explain why I mentioned neglected chronic diseases. And that really is because of the MDGs. So when the world got together at the end of the last century and decided to commit itself to development goals, including on health, and set those goals to expire in 2015, there was in the late 1990s discussion of how those health goals should be framed, and debate as to whether it should include the chronic diseases, the big killers that we all know from our own experience. And it was decided then that no, they would focus on infectious diseases. And what that created was an unbalanced situation in the whole of global health, really, but certainly within many countries. So we saw, as our last speaker said, enormous amounts of money going into infectious diseases, new vertical programs treating the disease and not the person, health systems that were geared to particular diseases but completely inefficient or ignorant of others. And currently we have only 3% of all development assistance given to health is spent on NCDs. Actually less than 3%. So you have a situation where, because of investment in health systems for AIDS, TB and malaria, all very serious issues, where clinics are tackling those, but if the same person has diabetes, they're not getting treated. If the same person has a heart condition, they're not getting screened. And so what we want to see is the neglect of the chronic diseases rebalanced, starting now and certainly through the next development goals. ありがとうございます。4つの疾病という形で縦軸になっていますけれども、主
ごめんなさい、これ循環器疾患、糖尿病、がん、そして呼吸器疾患というのがあります。この4つの疾病、日本でも同じような構造で、地域医療計画が今作られています。少し定義は違いますけれども、がん、脳卒中、糖尿病、心疾患ということで、日本のモデル、地域医療計画やそういった慢性疾患コントロールのモデルというのが、やはり世界にも貢献できるのかなという、私、印象を持ちましたけど、それについては、後ほど井上さんからじっくりお話を聞きたいと思います。続いてですね、次のスライドをお願いしてもいいでしょうか。もう一つお願いします。もう一つお願いします。先ほどのスライドちょっと飛ばしたのは、高見先生のところで十分ご説明がありましたので、今、本当にこのノンコミュニカブルディジーズが、非感染症疾患というのは本当に大きな世界における疾病の負荷だということをスライドでしたので飛ばしましたけれども、実際に、2011年9月19日、そして20日と2日間にかけまして、HIV 以来、国連の総会に合わせた健康に関する会議が開かれるわけです。これに関して簡単にこの 1,2 年の世界での動き、特に NCD アライアンスの戦略担当としてジュリスさんがこの1年間見てきた動きを簡単にご紹介いただけませんでしょうか。Certainly, and I can say that the NCD Alliance was a player, but really the push for this issue to come to the United Nations came from member states, particularly those in the Caribbean community, who's seeing the real impact of rising obesity, the toll of smoking, and poor diet on their communities, resolved to bring this to the United Nations. And the NCD Alliance was formed from the global federations of the cancer societies, the diabetes societies, heart and lung societies, to come together to support that push. And the reason really was because global health issues have been debated and progressed mainly within Geneva at the World Health Assembly, and supported by the World Health Organization. Always, of course, attended by health ministers. But the determinants, the reasons why our society is facing this huge burden goes way beyond health. We need a whole of government approach. We need trade, we need finance, we need education, transport, urban planning. These are all parts of government and parts of society that can stem this burden of these diseases. And as such, particularly the finance ministers, in looking at economic development, we need the attention of, as I say, the whole of government to bring solutions to bear. And the only way to get the attention of the whole of government at a global level is to take it to New York, to the United Nations, to demonstrate that this is not just a health issue. This is an economic and development issue. It's an issue of poverty, and it's an issue that requires a whole of government and a head of state political will to tackle.